Yeah, Maxhoseni, ikhoboka lenyaniso. Paperwork Production, Lampita Clan, Pizzo on the beat. Le ngoma ndiculela omnye umntana oyitsheri yam, kodwa yena akayazi yena loo nto ubuyitsheri yam. Hani ukuba ngqale ndakusuthe ekhaya bangangcwabi, balinde kufe wena basingcwabe ngecasket eyi-one. Ngobe lam iphupha lelokuba singohlulwa kukufa. Ndithi kwiziganeko ezenzeka kwesi sixeko, ndifuna sibe together okwehlwempu nentlupheko. Indlela omhle ngayo udunconywe nasimfama, abantu xa bebuza ndingubani ndibhuda ngelakho igama. Qho esikolweni akukho nanye isubject endiyipasayo, ngoba xa ndibhala ndiphendule ezi zinto zibuzwayo. Ndisuka ndibalise indlela esadibana ngayo, ngoba lonke ixesha sweet ndicinga ngawe. Ndithe yam i-ID ndizoyifota nawe, ukuba andifunyenwa ndenze njalo endaweni efani yam ndizofaka igama lakho. Le nto ndiyithethayo ukuba sila bayivumeli, into endizawuyenza ndizawubulala umongameli, ngoba ndiyayazi amapolisa azawundibamba yondivalela etrongweni. Xa ndifika etrongweni ndizocela amabanjwa andicoce igama lakho emzimbeni. Ukuba ndenze njalo igama lakho apha kum soze tu licimeke engqondweni, soze tu lilibaleke. Inqawe endiyitshayayo ebomini ndide ndiyibeke. Abantu basoloko besihlupha ngokuzama ukusohlula. Hani ndiyakuthembisa soze tu lifezeke elo phupha, ngoba ndizohlala ndikuthanda mehlo wam adavalwe kukufa. Abantu basoloko besihlupha ngokuzama ukusohlula. Hani ndiyakuthembisa soze tu lifezeke elo phupha, ngoba ndizohlala ndikuthanda mehlo wam adavalwe kukufa. Abantu bafuna sohlukane but soze lifezeke elo phupha, ngoba ndiyinshayi ulixuba, ndilinxila uyibhiya, ndiliqanga usisikhiya. Intokazi enje ngawe apha kum engqondweni izohlala ikhona kwebhayibhile ecaweni. Kule ndlu sayakhayo ngothando usathana kanongena. Qho xa ndizibuka esipilini andiziboni ngoba sithandwa kuvela wena. Abantu igama lakho basoloko belingcolisa belibeka izityholo, kodwa andikhathali, sizohlala sitogether okwegeza nebhokolo. Abanye abaninzi sebayeka nokuzama uthando lwethu kulimosha, ngoba bayabona singofast like sex nomarhosha. Ndithi kuzo zonke ezi zinto zenzekayo kule life siphilayo, thina sizohlala singofasti like amacheri akowayi nomjofolo, abantu abahlala ko-BM nesmokolo. Abantu basoloko besihlupha ngokuzama ukusohlula. Hani ndiyakuthembisa soze tu lifezeke elo phupha, ngoba ndizohlala ndikuthanda mehlo wam adavalwe kukufa. Abantu basoloko besihlupha ngokuzama ukusohlula. Hani ndiyakuthembisa soze tu lifezeke elo phupha, ngoba ndizohlala ndikuthanda mehlo wam adavalwe kukufa. Yeah, funa ukuthi hayi kubo bonke ex bam kunye nalamatsheri angazange andivume ndiwagqula. Bathi bangaboni ndisithi kubo hayi babacifana ndisabathanda. Ha-a nje ndidlala ngamagama, otherwise ikhona endimthandayo ngulo ndimculelayo.